Kedamtang Therepo niphai 30 arni anerlo porphai 3 along ASDC arat chari asong atum pen amethang asai hem along jasemet Assam lapen Meghalaya angbong give and take policy aphuthak pherangke amei kangnipon. Kedamtang arni penang an Assam lapen Meghalaya angbong give and take policy pu amen pen lamdon kachetokji aphan alam klanglo. Laso pen abangke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma atum New Delhi along Amit Shah along pupu ahavar mate a state border aphuthak lamdon chetokdamlo. Lapuson along inut banghini abangke Karbi Anglong arlo alongle sitame dunjui tahai pusitame alam klanglo. Labangso ahut ASDC asong atum labangso Assam lapen Meghalaya angbong alamdon aphuthak longthrok adim jongpon pememedet amen paklangdak nangji pusi ASDC atum jongpon. Out of 12 areas abangke disputed area pusi pulo, out of 12 abangke six abangke already dissolved pulo. Six abangke appoint lo kona. Adim kona lo. Thandak di. La-ansi sotjok pusi pulo. Ta labangke, itum hin na labangke, demand la-ansi se labangke thandak di. Appoint lo abangke. Kona longthrok abangke sot ni la. Kona kona asi abangke specific nam mention lo. Jehetu 12ta area pule disputed ase, kintu ছটা area pule এইটো sot হৈ গ'ল বুলি। ছটা area ক'ত আছে? Reserve কিমানটো আছে আৰু আনৰিজাৰ্ভ কিমানটো আছে, সেইটো আমাৰ ফালৰ পৰা, ASDC ফালৰ পৰা আমি চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ, সেইটো স্পেচিফিক হ'ব, জেগাটো স্পেচিফিক হ'ব। আৰু ইয়াত 36.76 square kilometer total area ইয়াত। 1951 যিটো বৰ্ডাৰ যিটো ইছ্যু, এতিয়াই চল্ভ হৈ গৈছে। যেনেকৈ ব্লক 1, ব্লক 2, এইটো already solve, already merge with the Karbi Anglong Autonomous Council বা কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট। এইটো ডিষ্ট্ৰিক্টত দিয়া হৈছে। এতিয়ালৈকে ব্লক 1, ব্লক 2, ব্লকটো এতিয়া সেই কনচেপ্টটো নাই এতিয়া। ব্লক অহম ka concept আছে মানে nongke block nongke na bang ka development block chalo mati. 11 na kimanta block আছে, সেইটোৱে concept বুলি ক'লে। Anparta Kaziranga National Park kepathe thuji pu amen pen project kedeng aphuthak sitame lamthe paklangpon. Karbi Anglong Autonomous Council ke Sixth Schedule ahavar lapen amethang ajakong do. Karbi Anglong arlo alongle ponji pusitame Karbi Anglong Autonomous Council pen NOC long nangji kali pulote longle. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen NOC pipon pelang pusi ASDC asong atum pen ningjepon. Aphi thu tet ke-un tang Karbi Anglong arlo riso ejang atum aphan dine longle pilap nangji puta lamthe paklangpon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik along inglong akhei kalidet atum aphan vote jok longle pu aphuthak Guwahati High Court pen hovang kipipon aphuthak setame apor ateng pen aron ateng pen kaselampon pen kepatangpon lapji aphan lapen kilik setame voter list kaselam amen pen kilik abang aphi kepon thuthedetji aphan ASDC pen ningjepon. Also oppose the extension of Kaziranga National Park into Karbi Anglong through an eco-sensitive zone and elephant corridor in the areas of Karbi Anglong bordering the national park. In the context of Karbi Anglong, since it is a Sixth Schedule area, the permission of the Autonomous Council is mandatory to acquire land for any purpose. In the present context, we the SC strongly believe that NOC from council is not done, and as such, government cannot go ahead with the project. Moreover, several hundreds of people who have been residing in the area since the time immemorial will be displaced in their own place for no fault of their own. Lalo la elephant corridor, eco-sensitive zone, lapen extension of national park. Lapen next abang ke ter kota. The government News report, Karbi Anglong Live.